أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас киназулго зиярат къабул гьабеги. КӀисан рачӀарал ратаниги, гъоркьа рачӀарал ратаниги, тӀаса рачӀарал киназулго Аллагьас зиярат къабул гьабеги. Гьанир данде гьарурал кинниги алжаналъуги данде гьареги, иншааллагь. Гьанир данде гьабулеб гӀамал кквезе тавфикъ кьеги киназего. Нилъеда машгьураб Къуръаналъул аят буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Нуж лъугьанани Аллагьас нужее кьурал нигӀматал рикӀкӀизе, нужеда гьел рикӀкӀун хӀал кӀвеларо. НигӀматазулги нигӀмат буго, диналъул вацал, гьаб Рамазан моцӀ. НигӀматазулги нигӀмат буго гьаб Рамазан моцӀалъ кӀал кквезе Аллагьас нилъее гӀумру кьей. Щайгурого, нилъеда церехун рукӀарал салафу-салихӀун, радияллагьу гӀангьум, дозул букӀараб къагӀида бугила: Рамазан моцӀ бачӀине бащдаб лъагӀел, анлъго моцӀ хутӀараб мехалъ, доз гьарулаанила: «Я БетӀергьан Аллагь, Рамазан моцӀ бачӀинегӀан нижее гӀумру кье», – абун. Хвезе хӀинкъун гуро, чӀаго хутӀизе къваригӀун гуро, Рамазан моцӀалъ Аллагьасе гӀибадат гьабизе къваригӀун. Щвана Рамазан моцӀ, ккуна кӀалал, гьабуна гӀибадат, гьанже анлъго моцӀалъ гъоз гьарулаанила: «Я БетӀергьан Аллагь, Рамазан моцӀалъ гьабураб гӀамал къабул гьабе, ккурал кӀалал къабул гьаре», – абун. Щай гъоб хӀалалъ гъоз тӀадчӀей гьабун гьарулеб букӀараб цин Рамазан моцӀ бачӀинегӀан гӀумру кье, хадур Рамазан моцӀ араб мехалъ гьабураб гӀамал къабул гьабе абун? Гъозда нилъеда гӀадин гурого кутакалда бичӀчӀулеб букӀана гьаб Рамазан моцӀалъул тӀокӀлъи, гьаб нигӀматалъул гьарзалъи, кӀодолъи. Гьаб нигӀмат кин букӀинареб? ХӀадисалда бачӀун буго Абу Гьурайрат асхӀабас бицараб, радияллагьу гӀангьу, цо кӀиго чи вукӀанила аварагасул заманда ислам босарав, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. КӀиязулго цояв шагьидлъун хванила, цояв лъагӀелалъ кватӀун хванила жиндирго хвелалъ, гӀадатияб хвелалъ рокъов хванила кӀиабилев. Гьанже ТӀалхӀат бин ГӀубайдиллагь абулев сахӀабияв, радияллагьу гӀангьу, гъос бицунеб буго: жинда бихьанила макьу, макьулъ жинда бихьулеб бугила гьадав шагьидлъун хварасдасаги жиндирго хвелалъ хварав хехго алжаналъуве цеве лъугьун. Радал тӀаде вахъанила жив гӀажаиблъи гьабун къаси бихьараб макьуда, гьаб жо Бичасул Расуласда бицичӀого гӀоларин абун анила аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Абунила: «Я Бичасул Расул, дида къаси гӀажаибаб макьи бихьана». Щибха доб бихьараб макьи гьикъулев аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам? Жинда бихьана, гьадав кӀиго ислам босун букӀарав, цинги цояв шагьидлъунги хварав, цинги хадуб кватӀун хварав цояв лъагӀелалъ. Дов шагьидлъун хварасдасаги гьав кватӀун хварав хехго алжаналъуве лъугьун. Аварагас абулеб буго: «Щибха гьеб буго гӀажаиблъи гьабизе жо?» «Я Бичасул Расул, шагьидасул хвел», – абулеб буго сахӀабияс. «Шагьидасул хвел щварав вукӀунаха дов, асасан гъов хадусев цеве хехго алжаналъуве лъугьинилан буго дица гӀажаиблъи гьабун». Гьеб мехалъ абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гъов сахӀабиясда, ТӀалхӀатида: «Дов шагьидлъун хварасдасан лъагӀелалъ кватӀун хварас гьадигӀанги-гьадигӀанги жегиги тӀаде ракагӀатал рачӀищ, сужда гьабичӀищ БетӀергьанасе?» «Гьабуна, Бичасул Расул», – абулеб буго гьас. Хадуги абулеб буго: «Дов хварав, шагьидлъун хварасдасан гьав хадув лъагӀелалъ кватӀун хварас кӀал кквечӀищ Рамазаналъул?» «Ккуна, Бичасул Расул», – абулеб буго. «Гьениб гьечӀоха гӀажаиблъи гьабизе ккараб жо», – абун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Диналъул вацал, гьаб хӀадис гӀалимзабаз бачун батула, бицун батула, гӀумру халалъиялъул бугеб хиралъиялъул бицараб бакӀалдаги ва гьединго Рамазан моцӀалъул кӀалал кквеялъул, Рамазан моцӀ жинде щварав чиясе гьелъул бугеб хиралъиялъулги. Гьеб жо буго гьаб Рамазан моцӀ. Гьелъ буго дол салафус-салихӀиназ гъол хӀалалъ гьарулеб букӀараб, жидее Рамазан моцӀ бачӀинегӀан гӀумру кье, БетӀергьан, абун, хадур Рамазан моцӀ араб мехалъ гьабураб гӀамал къабул гьабилан абунги. Хадуб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «من صام رمضان فعرف حدوده وحفظ له ما ينبغي له أن يتحفظ فيه كفر ما قبله». Щив чи вугониги жинца Рамазан моцӀалъ кӀал ккурав, гьеб Рамазан моцӀалъул гӀорхъабиги жинда лъарав, Рамазан моцӀалъ щиб бегьулеб, щиб бегьулареб, щиб хӀалаллъулеб, щиб хӀарамлъулеб, гьеб гӀорхъабиги жинда лъарав, Рамазан моцӀалъ цӀунизе рекъарал адабал, Рамазан моцӀалъул хӀукъукъалги жинца цӀунарав, гьедин гьеб Рамазан моцӀ тӀобитӀарав чиясе гьеб Рамазан моцӀалъ гьесул церехун арал мунагьал чурила. ХӀадис буго кьучӀаб. Гьеб нигӀмат кьун буго, диналъул вацал, нилъее. Ва гьанже почти бащалъи гьаб Рамазаналъул ана, почти бащалъи лъугӀана гьаб Рамазаналъул, хутӀун буго жеги бащалъи. Дие гьадалъун абизе бокьараб жо буго, чанго соналъ дибирлъи, имамлъи гьабулаго халтараб жо буго жамагӀатазул. Гьал цересел Рамазаназул цересел къояз жамагӀат букӀуна кутакалда гъираялда, кутакалда чӀаголъиялда, таравихӀаздеги хьвадула, каказдеги хьвадула. Рамазаналъул къо ахиралде гӀагарлъанагӀан Рамазан моцӀ, лъаларо гӀадамал ругьунлъунищ унел гъоб моцӀалдаяли, цинги таравихӀаздеги гӀадамал дагьал къанагӀатлъула, тӀоцебе байбихьуда гӀадин букӀараб гӀадин жамагӀат какги букӀунаро, амма букӀине ккола гӀаксалда. Щайгурелъул, Рамазаналъул жакъа къояса метер къо хирияб буго, метераса хадусеб къо хирияб буго, гьагъадин ахирисеб къояз бищун хирияб къо руго Рамазаналъул, нилъ гъолъул гӀаксалда цебехун букӀарасаги цӀикӀкӀун чӀаголъи гьабизе ккола Рамазаналъул ахирисел къояз. Ва хадубги нилъеда лъалаха, тӀаде бачӀунеб буго, диналъул вацал, гьаб ахирисел 10 къоял. Нилъер имам ШафигӀияс, радияллагьу гӀангьу, абураб жо буго, гъосул рагӀаби руго, гьеб Лайлатул Къадри букӀине хьул бугел ахирисел 10 къоял ругилан абун. Гьанже гьеб нилъ цере, нилъер рукӀарал умумул гӀадин, гьеб сардар рорчӀулел чагӀи, гьеб тайпа нилъ гуро. Цо мутагӀалимас дие суал кьолеб буго, ахир заман гӀагарлъанагӀан дин загӀиплъулилан абулелъулила, нилъеда бихьулеб бугила, жакъа къояса къояде мадрасабиги ругила гӀемерлъулел, мутагӀилзабиги ругила, гӀелмуги тӀибитӀун унеб бугила, исламги бугила, ислам босулеб бугила гӀемер-гӀемер чагӀаз, ва рагӀабазул магӀна щибилан абун. Аллагьас гъосул рекӀеде рехун бачӀана. Гъосие жавабалъе хӀисабалдаха. Жакъад нилъер мажгитахъ хӀисаб гьабе нужеца, чан чи вугев игӀтикафалда. Амма умумузул ГӀусман ХӀажияс бицуна, Къараса ГӀусман ХӀажияс, динда лъалеб мехалъ, гьадаб дин гьукъараб мехалъги хацин, игӀтикафалда рес букӀун тун хадув киданиги камун чи вукӀунароайна мажгиталда. Дозие букӀараб условиеги, жакъад нилъее бугеб условие мажгиталдаги, цинги тӀад ретӀунеб парталалъулги, тӀубанго батӀияб жо бугоха, зобги ракьгӀан батӀияб. Цинги гьале гьадинаб магӀнаялда буго гьаб дин загӀиплъизе ахир заман гӀагарлъанагӀан. Элъ цинги гьеб гьединаб гӀаламат буго ахир заманалъул, гьедин бугин абун течӀого нилъеца чӀаголъи гьабизе ккола. Рамазан моцӀ цебе букӀаго, диналъул вацал, нилъеда лъала цо нижер районда руго, чанго-чанго нилъер районалда цо-цо бакӀалда букӀуна курак, цо-цо бакӀалда букӀуна цинги желек. Гьагъал чагӀаз макьу тун, квен тун, хӀаракат бахъула гьагъаб сезон борчӀичӀого, гьагъаб сезоналъ. Цин кканани гъоз макьуги тола, кканани гъоз танан къваригӀанани квенги тола. Гъозда бичӀчӀула гьагъаб заманалъ тохлъанани, гьагъаб заманалъ гъапуллъанани жидее хайир щолареблъи. Гьединаб моцӀ буго гьаб Рамазан моцӀги. Гьелъ Аллагьас тавфикъ гьабеги гьаб Рамазан моцӀалъан хӀалкӀвараб пайда босизе. Гьанже гъоб Лайлатул Къадриялъул хӀакъалъулъ хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щив чи вугонигила жинца маркӀачӀулги боголиги как жамагӀаталда барав, حتى ينقضي شهر رمضان, Рамазан моцӀ лъугӀизегӀан, Рамазан моцӀ рагӀалде щвезегӀан, гьев чияс Лайлатул Къадриялъул тӀубараб бутӀа жинца босанила. Гьеб гӀаги нилъеда бажарулелъулха сардар рорчӀизе нилъеца бажаричӀонаниги. Ва гьединго аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, щив чи вугонигила жинца боголи как жамагӀаталда борчӀизе биччачӀого Рамазан моцӀ рагӀалде бахинабурав, гьев чиги Лайлатул Къадриялда хадур регӀанила абун. Аллагьас тавфикъ гьабеги хӀалкӀвараб пайда босизе, къуват кьеги Аллагьас тӀоцебе диеги хадур хутӀаразеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.